Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум. Из хьадваккха ер ва главный. Главный, главный, чё нам, чё будет? Главный из Апиевского рода. Дикадар. Йодаш йоӀ я, йоӀ. Хоза погода я. Дикадар да-кх. Бусалба нах ба, дӀайолхараш бусалба ба, дӀайодараш бусалба саг я, дӀаюгараш бусалба нах ба. Хоза, эггара дикадар да-кх, вай бусалба хиларе, йоӀ-маьре йигаре, саг валаре. Дика хӀама да-кх, Дала делча, из хьаяь хӀама да. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Дала моттиг тоайойла, ираз долаш, Даьла моттиг йойла, беркат йиш йолаш долаш. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вес надо скинуть. Вес. Ассаламу алейкум. Шинчик дика мел дар дуал. Машаллах, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум. Салам алейкум. Оля. Салам алейкум. Если бабки надо, аж будет, бля. They called it. Здесь я могу найти. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Эши Салман, йоӀ йолаш вӀашагӀкхийтта вай, воскресенье, 22 мая 2022 года, кхин ди да-кх. Саг дӀаяхар, саг хьаваьлар доккха Ӏаламат да, Даьла пайхамар хьадийхьа доккха хӀама да. ТӀаккха саг дӀаяхар дикача метте дӀанийсар доккха Ӏаламат да хьона. Дикача метте дӀанийсар йоӀ йиш доккха Ӏаламат да, боккха пайда ба. Да дӀаяха кхалсаг, царна дика нус нийслар, царна доккха Ӏаламат да, из боккха пайда ба. ТӀаккха уммат дӀадахьар хӀама да ер, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара уммат дӀадахьар. Саг дӀаяхар, саг хьаваьлар. Из цу оагӀорахьа пайда хьабоалаш хӀама да ер. ТӀаккха дикагӀа саг хьакхетар, из доккха Ӏаламат да, дика хӀама да. ДикагӀа саг дӀавалар, из доккха зе да. Из долча хӀаман пайда болаш хӀама да ер, Даьла пайхамара хьадийхьа хӀама. Укхаза хьавена, укхаза дакъа лаьца, массанена укх балханчо Даьла раьза хилва. Дала могаш-маьрша долда, Дала из долаш Даьла моттиг йолда, беркате йолаш долда. Дала цӀен тӀехье кхайолда. Тахан хьавена, Ӏа моттиг, е снимать деш, е хьахьокхаш, е тӀабоагӀача наха йоккха память я. Тахан укх юкъе хала хинна, могаш-маьрша волаш, кхоана лом ца хилийталу юкъе хинна. Царна тӀехьабисача варашта боккха пайда ба ер, память я ер, чӀоагӀа хӀама да ер. АллахӀ раьза хилва укхаза хьавена, укхаза къахьийга, е снимать деш. Дала бусалба нах массабараш могаш-маьрша болба. Дала вай мукъа тоаболба, вай хьал тоадолда. Вайна юкъе дийша дола фитнах Дала дӀадоаккхалда. Массо хӀама Даьла пайхамара яхача наькъаца хилда. Дала вай барт цхьа болба. Дала тӀабена долаш Украине тӀом, из Дала из дӀабоаккхалба. Цига дӀабаха вай бусалба вежарий цигара маьрша цӀабоагӀалба. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала моттиг тоайолда. والحمد لله رب العالمين.